Сьогодні хвалям даям, тімося не сутіхта. А чівала хапавала, кумисіня захванала. Ана тіліне балачықларынын севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башлайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ хрым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.